Cai, cai sing ngruang anaké buka gelah, kayang kali jani anaké cai nangkil anaké buka gelah, ya, kayang. Laksanane, laksana, dasasila. Bodoh. Wih. Win, untuk kesekian kalinya setelah COVID-19, kita berkumpul dalam ajang kejuaraan lomba lato-lato tingkat provinsi. Kaget niki. Yén ngomongang gumi Ubud, gumi trepti, gumi seni, gumi pariwisata yang tetap menjunjung tinggi sebuah asas dan aspek kebudayaan yang tinggi. Lén ciriné. Yén jumah jangé ada calonarang jero kéné, bejek kotak-kotek, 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 kotak-kotek. Jek lato-lato lén. Kayang liakan undangan ngaba lato-lato. Yang dikit trepti. Tung, tung, kulkul, ya. Ciri di Betara tedun. Itu yén gumi, yén gumi mula seni, makanya raga harus bersyukur. Di Bali raga hidup, pang ngelah prinsip anak Bali. Di Bali raga ada, pang tetep iraga mempertahankan kebalian iraga di Bali, pang tetep iraga dadi wong Bali yang menjunjung tinggi asas nilai seni dan budaya yang luar biasa. Né iraga di Bali. Makanya nyatuang gumi di, gumi Ubud nyén sing nawang. Itu main-main. Kija, kija. Buat lato-lato. Ngenang-ngenang. Main, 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 main. Luung san, ciri-ciri, main, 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 main. Adéng-adéng tuh. Nah, mula musim tuh. Tiang berpikir kan, Bu. Mungkin permainan anak-anak menunjukkan bagaimana situasi gumi jero jani. Lato-lato koné kotak, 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 kotak. Percis. Jani ngajak nyama mapaluh, ngajak timpal mapaluh, ngajak ruang mapaluh, ngajak braya mapaluh, ngajak tugelan iraga mapaluh. Pang sing cara bermain lato-lato iraga mapaluh ngajak tugelan. Walaupun memberikan sebuah makna yang luar biasa, meluung nadané kotek, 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 tapi tetep mapaluh deh, diolas, diolas. Di Ida Betara kan masemeton apa buin iraga dadi manusa, kenapa Tuhan yang tidak muncul, tidak tampak, nyidang masemeton iraga dadi manusa yang kelihatan jelas terbentuk, tetapi tidak mampu menunjukkan sifat masemeton, ngudiang sing nyidang. Harus dijaga nih. Iraga nih kini pepesen nih. Makanya tiang ngolehné kén panaké, Pak. Nyén deloné to, Pak. Pak D. Adi bisa Pak D adané. Takon panaké. Oh, karena bapak ngelah nyamané gedénan, Pak D. Ajané, Pak, Pak Nik. Adi bisa Pak Nik, bapak ngelah nyamané cenikan, Pak Nik. Ini nyama, Pak, nyama. Kemudian sing matakon, Puik. Adi bisa Puik, Pak. Ada masalah, sing terima pedih basangé. Koné nyama, Pak. Nak cenik bisa matakon gitu. Udah ngajak panak dangi, bah generasi-generasi mangkin, nak generasi-generasi dua kesan. Apa ja tepuk kita takonang. Takonin, sing ngaba lato-lato, sing, Pak. Adi sing. Bising. Kotok, kotok, kotok. Adi bising. Petengné bubuk lato-lato kan tiga. Dija, bisa aja bapak ajak mama. Bedinga, bedinga dek, kotok, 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 kotok. Bapak main lato-lato, itu sing lato-lato tuh. Tapi dinga kok kotok, kotok, kotok. Aduh, gitu. Nah, celang lah cenik jani celang. Metakon jelas, mabakti aja udah mabakti deh, ke pura deh, ayo ke pura yuk. Ayo, Pak. Ke di Pura Dalem. Patung apa tuh, Pak? Rangda. Kok nyelep layahnya? Mungkin seduk dia, kata. Lalu kéweh apa masaut tuh? Oh. Itu kok nelik matanya, Pak? Mungkin ada masalah di keluarga. Bapak Rangda ya, gitu ya. Ada cai ngomong gitu, gitu. Bapak kan banyak masalah di keluarga. Mabakti jadi enggak, enggak aja. Umpeng enter ya, berdoa, "Ngawak di tiang krama sareng sami, ngiring ngaturang sembah pangubakti, tuan Ida Sang Sulinggi sampun puput puja, dari jero mangku sampun puput ngastawayang aturan semeton sareng sami, ngiring asepin tangane, unggang tangan puyung terus ngawit. Menikang lima." Wih, tak sebeng aku. Anake milu. Pak, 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 Pak. Peda kan cai kan gitu. Masa Bapak marah-marah di pura gitu tuh. Opak, istilah opak. Nah, di Bali niki nak biasa terjadi. Di Bali niki biasa, ampura niki, anggon kisah nyata. Yén bo ngirinang banten, ngirinang upakara, pemangku memantra, kayang serati milu memantra. Liu kejadian di masyarakat yang cuma memperhatikan odalan di desa. Pemangkune sedang ngeleneng gini, ngemargiang upakara, margiang lis gitu. Seratine kan bener ngemargiang lis kan, tinggal ngemargiang kan, milu mantra. Margiang lis. Oh, milu kok seratine. Hei, margiang lis to kemo abok, kemo abok, kemo, ne jemak, ne jemak, milu mantra. Sini di situ. Bangsa mekepek panaknya gitu, Bu. Sudah tidak mau. Ngidem. Ada ngidem, Pak. Pak konsentrasi. Pak lengah. Kedat kan bos sing nepuk betara mungkin ngidem. Tuh nyén pelih itu coba pikir tuh. Tapi itulah kenyataan jani makale raga sing dadi raga ngawang-ngawang ngajak generasi, sing dadi raga macam-macam ngajak generasi. Tetep iraga dadi nak Bali, pang tetep iraga ngengken ngomong bumi Bali, BALI, bahat apa liu isin Baline, isin Baline kuda papat, banten, adat, languan, idep. Pang tetep iraga magama Hindu nganggon agama banten, pang tetep iraga magama Hindu ngelah adat istiadat, pang tetep iraga agama Hindu ngelah seni dan budaya, pang tetep iraga magama Hindu di Bali ngelah prinsip bahwa idep iraga nak Bali, mak Bali sing dadi ngutang seni budaya dan warisan leluhur. Ingetang. Pesan yang pada generasi ini, apapun permainannya, apapun hiburannya, apapun makanannya, minumnya tetap kopi pahit. Lain-lain orangnya promosi dah dia. Nyaman nih jelas tompel. Bel, ada bang. Ring penabuh, terus boh sudang mau fokus. Pak Ridho Roma, silakan. Bel. Bapaknya ada? Bapaknya ada? Inggih, inggih, saking Purwa, Purwa ke Purwa dumun, ke Purwa, ke Purwa nggih. Ayabang ring Purwa. Niki Mangku Tompél makin ngeluur. Oh, bin man serep. Mbok. Jadi kita bayar apa saja, eh? Gitu sih cara ngomong. Iya. Lihat. Gitu sing ngorin, sing ngorin sing bisa. Bapak Surya Paloh. Surya Paloh. Partai kita akan mendukung Anies Baswedan. Eh, suap. Mana ini bocok, besok? Aduh. Nggih. Ulang, uling kudang kene. Apa ulah? Bungut sing nyauh ulah. Uling kudang generasi raga man penabuh dini di Ubud. Wih. Uling pidan ni pun berubah jadi band. Pidan ngayah ini, tapi patung Rexona ni tetep. Ini madan Sang Hyang Kala Deo. Apa namanya? Kala Deo. Kala Deo. Kala Deodoran. Macem. Gumi Ubud apa sih ada? Iya. Gumi Ubud lagi anyar, cang lah, coy. Gumi Tabanan apa ada? Kalah Gumi Ubud. Ada ya, Kenci Betara Ci Arung Jeram. Masa cing ini? Tarune gini tuan. Terus Arung Jeram, anyut dadane bojog. Anyut. Anyut ki ci sombong. Dini tinggal kene perubahan luar biasa, ada wanji. Penonton ini ne pidan ingat sini. Hayah nih, ini bukunya metata dengan apik, coy. Tinggal naik kene. Wow. Ini. Very nice. I like what you, yes. Apa? Sing kenyal-kenyal sih dari lemo. Sing nak orina megambel yen to ri kenyal-kenyal pulen. Uling tahun 2012 yang ingat ini terus ngomong deh, Pak. Jauh, jauh, jauh. 2023, coy. Mula liu ada patung. Sama takon nih. Ada karya di sana. Enggak, Mak, sokir. Iya. Patung bayi. Bener. Tompel enggak dia, Mak. Tadi kenapa? Bayi ini pindah. Eh, lu bangsat, boy. Ya ampun, Pak. Dan ampun, nge, nge, ampun banget. Ih, kurang ajar tuh, Cil. Pak, ampun, Pak. Nge, ora patung. Payung, mati. Bayi sakah dena gundul, coy, dena ngelampung. Ampura nggih, tapi bodi ini nyak, Bede. Ampura. Aduh. Asal mengigel ke Ubud jak demet, jangan. Jelas, mau bayar tuh. Ini cara jumah sih, para penghunian kupang ini ditulung sih, jajan. Lu kamu nya bayar ben lawar, kena. Ini benda sing demen, Jan, Ci. Iya. Duni, luang buat, Ci. Nah, aku menyambung. Jadi begini, dia umum jelek, Ci, Cang. Jeneng, Ci, ilmu bangsat, Ci, bro. Ini bangsat. Ci! Cang bangsat. Hau! Ci mengengken ya, Cang. Nyamau? Yen Ci ngorang Cang bangsat, berarti Ci ngelah timpal bangsat, berarti Ci bagian. Mula Cang ngelah timpal bangsat? Makanya Ci bagian dari bangsat yang ada. Sing, Ci kelihan. Cang kelihan. Makanya Ci bang. Ci. Sat. Bangsat. Kita sama. matiang cang. Nawang cang stres nih, cang basang cang gedeg, cang makalan cang, biar masih masalah main-main nah. Iya. Cang no masalah, maro. Mik cang mati no. Ya. Cang mati, oh, keluarga mati ya. Kita sing kéngkén, onyo bisa cang bu mati, onyo mati dulu rumah cang, onyo mati tuh. Adi gitu, Ciro. Semut lo rumahnya. Ci sing kuat, oi, ayo, jadi sing tidak semantap dulu. Dulu udah promo tidak, oi, ayo, ayo. Jadi sing kompak, ayo, manu. Bolon nih. Ini kok angut-angut saja. Eh, kamu gede, kalau gede tuh, cen kamu ngoyong nih. Gede kok begitu, cen. Cang demen ninggal main, ada wajib karena dini sportif. Sportif. Masyarakat. Nyén yang lempang kucit ini. Nawang, sing ngomong. Ci setiap dijo beda di Ubud kéné, Bu, Ci. Cang ronde belakan makana lék-lék ci pesu. Kamu ya kena, Cang. Kamu kena ronde ci badan pesu. Maksud ci kéngkén nih. Ci sing badan pesu, ni udah ci pesu. Kéngkén kena ci, ci ronde. Hah? Sing. Kéngkén lah nih. Ci ronde di pesu, udah ci pesu. Nyén, nyén konden pesu. Cing. Konden boleh sisi jauh, kan konden lagi ya. Benar nih konden pesu. Nyén, nyén yang benar. Sing dari urutan. Jangan urutan, jangan. Mau seketika ngomong, cang, cang. Eh, yo pesu maluang. Nah. So, yo, cang. Nah. Yén pun ci kau, cang mana ci pesu. Cang sing ada kau, ci udah ci pesu. Bocok. Nyén lagi ya? Cing. Cang bocok. Au. Ci dong ya, ci. Ci apa? Rama. Ijo ada Rama cara sungkokong gitu. Bukan Rama kan ngelah parakan bojok. Ci ngerti mungkin bojok? Ngerti. Berarti ci bojok. Eh, padong bayi jangan lain-lain kamu. Eh, ci kamu medal. Eh, kamu menggamel tidak? Kacang kamu gerebes. Kamu ini pasti dari Ketewel ya? Apa tuh? Itu banyak di Ketewel. Apa? Amesan. Pamesan. Eh, aja, aja. Eh, mereka ijo kalau posisi yadnya niki madep mriki, napi madep mriki? Kengketnya di kacang, kacang peniti. Nama perwadah? Iya, perwadah nih, nggih. Nggih, lah. Cing, mau perwadah. Cang, cang, pantan, cang, ngomong, cang, udah aja, Bung. Cing, lu masa kerja. Di cang, ubah, cing, ada masalah apa nih? Tadi cang, ubah tuh. Yo, aja. Iya, cing, masalahnya, cang, cang, cang. Cing, ada masalah apa, cang, cang? Cing, ya, cang, udah, aneh aja, yo. Iya, cing, dengan cang ngomong, dong. Tadi cang, ada iya, cang. Eh, cang, ubah, yo, cing, ubah, yo, cang, cing, ubah. Sini, naik. Kejar aku. Bisa kamu lari? Jangan lari, nanti jatuh, ambil ilmu itu. Yén to kanti. Yén ragané kanti nguber ci kan mayadnya, Bayu. Mayadnya, ya. Cakep, cakep. Eh, penabuh jahan-jahan, nih. Mau dibilang, mau tabuh ci, bilang, bilang, nah. Penabuh apa jahan? Maman, maman jahan. Maksudnya yang di Gianyar orang jahan luung, bojong. Bojong orang luung. Sing. Patuh, jahan jak luung tuh. Nah, nah, nah. Patuh. Oke, oke, coba. Apa beda luung jak jahan? Apa luung? Sesuatu yang jahan sudah pasti luung, dan yang luung pasti, sudah pasti jahan. Iya. Iya, Ji. Satu yang jahan adalah luung. Luung, sesuatu yang luung pasti jahan. Berarti jahan yang luung. Aduh. Aduh. Nasiné jahan. Jahan. Ada nasi luung. Di Tegarang nasiné ngrosok. Jahan apa, Ji? Ini ada luung apa sih? Luung. Macam, macam jahan kan? Berarti luung apa, Ji? Ada apa sih? Jahan. Oh, ya, dulu demen ya, Mas. Cang sing kena kan, cang. Aduh, yo. Nah, nasi sing ada. Apa ke satuang? Bungut satuang. Sing. Jahan, kan? Iraga mayegan jak telu ya, kamu kacang. Ci belajar baju kuning penabuh muda-muda, coy. Benar. Ibu tahu aja latihan ya kan nih. Gambar jawab Bang Kudo cang igal nih. Tahu ke gambar nih? Nyanyi, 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 nyanyi. Eh, maning. Benar udah buat jolas ganti san gambar sini lah. Bila ada cepok pasti ganti, tapi ci sing alih. Lebih baik gambarnya tetap raga alih daripada Ganti kayang bondrés, gantiné nyén ya mai. Yang sabar ya. Sing itu nak bersyukur nah. Bersyukur kan? Karena kita itu pada malam hari ini adalah hari Aduh, ini gesekan ini. Hari Rabu. Pada hari Rabu ini. Tanggal 25 Januari. Tanggal 25 Januari. 25 Januari. 25 Januari. Tahun 2022. Tahun 2000. 23. Hah? 23 sekarang uji tahun baru kan ya, bodoh. Saya ada kelain sini. Memori ci usah deh. Tahun 2022 ditambah satu adalah 2023. Kemudian berangkat sama murid. Kenapa 23? Kenapa? Karena setelah 22. Eh, penting tuh. Munyin cita bahasa. Ini ngomong aja, Cang. Apa masalah? Salah ci. Kenapa? Ci lén bo nengki timpal, sok merasa pinter, sing setia kawan. Sing setia aja orang ci. Ajan. Dija sing setia aja, ci. Ngigel ci bilang dasar liman, 11 liman ci ketemu jajak. Busan di setia aja, ci. Ngomong busan di Batu Yang bukan acara Jumat, ci. Adi cang jak dong ngigel ci sing milu. Kena sing membayar. Iya. Tuh, setia orang ci mati. Setia. Ngomong. Mana dia sing setia aja, Min? 2020 cang covid 14 hari di rumah sakit. Benar. 2021 sokir covid 10 hari di rumah sakit. Ci kok sing milu. Sing setia. Orang ibu setia. Maksud ci kéngkén, ha? Sing bareng-bareng ci sing milu. Dia sing bareng-bareng, Jamin. Bapan cang mati ulian covid. Bapan sokir mati. Mati, mati masih. Bapan ci kok sing. Eh, jelema bangsat, woi. Yén ci ada masalah ya, jangan cang ke dua nanang coba abe tau. Eh? Dia ci gawat si ngomong nah. Ijo orang ci maju sadia menyambung. Oh ya, aman ci. Aman cek bungut ci yén. Cak kue pel, cak kue. Sabar. Mun saja. Apa sabar ci nanang coba dia mati. Sabar. Ingin. Apa tuh mati? Belum mati? Sedih nggak, Ci? Coba bikin sedih. Bapak cang semua mati. Bapak siapa sih mati? Belum mati bapaknya. Kan bapak jengken. Bapaknya sehat. Segar. Sehat. Lantang dua. Segar. Segar. Lantang dua. Au. Kita yusa. Kita, au. Tahu, nah. Mula kita, mula, mula, nah. Yén ci perasa di mana nyamuk, ya, Cang. Sing ini cara ci ngomong, ya, Cang. Yén ci sing lah bapak, bapak aja kok bapak, dana setia. Sing lah bapak, bapak aja kok bapak. Iya, Cang, sing lah bapak. Bapak aja kok bapak. Iya, Cang, sing lah mimi. Mimi aja kok mimi. Kurang jengken. Ini cekor, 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 cekor. Aku ikut. Aku ikut, ikut, ikut. Ini, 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 sing. Samsat. Wah, sing iki kada, Cang. Iki sing lah kurangan, kurang, Cang. Kapan ci tahun kuda sing no? 2000, 2000, 2000. Apa? 2200. 2201. Bapak cang 2020 tuh pas bulan Desember sing musim hujan tanam, Cang. Kayak jani sih mentik nih. Eh, iya, Mas. Kemudian kadén sing entek tenang, Ci. Tanam, Ci, musim entek. Oh, nah. Nah, mati tanam ya tanam. Berak. Benar. Kenapa sih entek? Karena nak mati. Coba ini nak hidup, tanam, Ci. Entek, Bang. Gitu. Ayo, kita tanam hidup-hidup. Nanti entek, Bang. Coba nak, mana, Mak? Coba mati kan? Tanam, Ci. Ci, nak hidup. Kenapa sesuatu hidup bisa hidup? Hidup karena dia pada saat waktu ditanam itu hidup. Men, tuh. Oh, iya kena ya ngomong. Berarti yang hidup tanam nya hidup. Nya, entek, kata masalah beli, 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 beli. Nya, nya tanam, nya mentik. Ané tanam ci mati, sing nya mentik. Sing nya mentik. Ané hidup nya mentik. Nya. Tuh apin cang hidup, tanam cang adi mati. Eh, adi mati orang ci, tanam kadén memunyi apa? Cililit, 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 cililit. Nomor adi mentik. Eh, silih aja bungut si Samson tuh nasi. Dijo. Dijo dong. Delit-delit mentik, eh, memunyi dadi ya. Ya, kan iya lah, iya lah, hidup lagi ya. Ih? Memunyi apa sih? Sing karuan kena kolok hidupnya sing munyi. Memunyi. Dijo. Eh, kan ada dunia ini ya, kena memunyi. Apa bedanya munyi jak ngomong? Ngomong? Ngomong itu ada munyi, munyi itu mungkin tidak ngomong. Ini maksud si ngomong nih. Eh, iya nak munyi itu. Eh, yang ngaji lima dua, apa artinya bedanya munyi? Ngomong, ngeraos, nutur, apa bedanya? Saya si sebang dua, Ci. Apa bedanya? Apa? Udah sebang dua, Ci. Bedanya. Menci doang, Ci, wah. Memunyi adalah sesuatu yang bisa mengeluarkan suara bunyi. Aduh. Oh, bunyi. Munyi itu, Pak. Oh, iya, Pak. Sakit, Bang Jo. Ngomong? Ngomong apa ja kena ci mesuang? Ngomong ada tuh. Dia ci. Ini. Oh. Oh. Ada ciduk. Ciduk. Kena lu kan? Enggak ruwet. Nih nyatu. Nyatu. Ini nyén Pél, nak calonarang pang beneh iraga masatua pang sing awak. Nutur. Gini, yén cara satua pidan. Nyatu ciduk. Sing nyatuang satua nutur. I Mémé, I Jumling, I Jumling melatas kéto. Kenapa I Jumling yuk? Karena I Mémé nunu lélé, lélé ané tunu I Mémé gelah I Bapa. Lélén I Bapa tunu I Mémé. Kenapa? Mémé nunun lélé bapa karena lélé bapa lala lélé. Hidup tuh, hidup tuh. Ada ci bapan ini. Lala lélé kenapa ci lemah lenyap? Ci mara lala lélé. Tiga lemah ci. Aduh, raya. Gila hati. Wéh, dong ingkar kan bakal jadi sakit-sakit pada saja. Dini nih kalau bedeng tuh mesti beli ben. Nah. Termasuk lucu itu. Iya dong. Yang patung Rexona tuh gedé. Si Senawa gedé, Mas. Ini begitu masih gedé senit, nak semitan itu bagian daripada ekspresi. Makanya kenapa patung yang padahal sing udah enam hidup, Ci. Mungkin maksud si ngomong tuh begenem mila aja ingkal lagi, Pak Ji. Nah, ya, bisa ngerti. Cek, rare, rare, da cereng, deng, deng, cek. Cek, rare, rare, da cereng, deng, deng, cek. Cek, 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 cek. Udah, mati, mati. Iya. Sing mau munyi. Mau munyi apa, Pak Jok? Ah. Oh, hidup. Apa? Ya. Mau munyi kok dia. Mau munyi kan? Nah, nah. Nah, oh, kan munyi. Bungut ci dengang gitu, kéngkén jelema kar mati ben puah. Aduh, kéto, ci sombong, cara Sang Hyang Suratmo, jelema mati ben puah. Eh, Sang Hyang Suratmo tuh nyén Sang Hyang Suratmo. Nyén. Nah, awak ci dong. Bibi. Ari tawang ci. Ci. Dalam. Awak. Sang Hyang Suratmo awak ci. Wéh, lah, ada awak. Sang Hyang Suratmo awak. Baru dalam dia ci ngomong. Hah, apa, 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 yo? Nadi. Udah lagi di kamar sama kan. Mangkin, mangkin dumun ratu. Apa, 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 bungut. Sira, sira, Palungguh Ratu, sira. Menawa tan murut gitu, sira, layat. Cang ngangsel sing ada. Berarti hidup. Konyang, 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 ora hidup mati. Apa, ora konyang? Eh, manusia udah ada di madan nyamuk papat. Nyamuk papat. Ada di madan serone cilekan, ada nungtung di madan uling dhuwur, ada di madan bobok, bobok. Jajan rumah aja, aduh, jak kudus nyamuk ci. Papat. Papat orangnya. Papat aja, aja sia. Nah, coba nyamuk papat nyén. Sang catur sana. Uli ija ya. Cuma jangan catur jak dua kan. Ini papat main catur iya kan. Nyén, di sini meluncur. Ané nyaga ukud cingé. Mana kan? Ada di madan nyamuk papat, ada di imo kair, imo kair, imo kair, selabir. Selabir. Uli ija ya, uli ija. Renang. Ini iklan Israel, selabir. Ini uli di Kenang iklan dis. Renang. Iklanné si Bengkal, iklanné si Bengkal, i Kedaton, Nusaina. Iklanné si Kenang. Imo kair, imo kair, i lair, selabir. Ada di madan masuk ke tubuh ci, ada di madan papat, ada di madan Anggapati, Prajapati, Banaspati, Banaspati Raja. Ané tawang Anggapati, Jagapati, Kesiman, Banate, Angan Dako. Angan Dako. Bubung ci campah kelur. Siapa merasa ci ngomong? Né, ané madan ada di awak, Anggapati, Prajapati, Banaspati, Banaspati Raja. Benan mati ci idar ci madan di peduanan tadi bampan, melesat atma ci. Tuh, né nanti né madan. Kan. Belum cak masuk ke mata. Oh, berarti peluh ci belum tuh, jangan makan ci. Ada peluh ci kurang hidup tuh. Ternyata Ada né madan melesat. Oh. Ada. Ini ya. Pang dah aja tuh. Kedis meju. Yang mana aja masih bungut ci berdua nah. Nah, beraras itu melesat saya. Melesat. Melesat, lalu dadi ada madan Sang Jagor Manik. Jagor Manik. Sang ane madan Suratmo. Suratmo. Sang Laut Batu. Laut Batu. Sang Goro Wikramo. Goro Wikramo. Oh, melesat, iya. Angkala dijo ci adu nang orang ane madan Satwa Ida Sugra yang Sang Suratmo. Uning ane madan pamargin ci kenapa? Apa? Karena pidan wimilah ane madan. Oh, iya, Ida di pempat nu kremasi lantas. Nah. Ketemu jak Sang Jogor Manik. Kremasi itu perputaran api menek itu kijo. Kijo. Tuh, pecah matakon kijo. Tuh, pecah matakon kijo. Nih, nih, nih. Sang matakon, nih kijo. Nah, masalahnya takon. Apa? Api ini kan aneh. Tidak nawang kijo perputaran api nih. Iya. Kremasi, Boy. Orang nawang. Mun pang nawang kijo perputaran api. Api itu pang nawang. Iya. Sing api niki. Ambru ada, ada. Ih, kadén ci bungut sesepité. Dong dada pengibaca dong dada apa? Di apa nih? Yén kéné ci luar jot lah bangkau ci pergino. Lucu pergino, Pak, pancang mati, pancang. Dong dada bang, dong dada bang, iban cainé dong dada bang. Bikin jam saut. Ci dadi apa? Ci dadi apa? Cuma lu berani dadi, ci dadi apa? Cang limur. Ini ci dadi apa? Cang dadi mantri. Oh, cang mantri, ci galuh. Kesarai. Mana sarai? Sarai. Berai. Ini ya, Ratu Dwaja. Dong dada bang, dong dada bang. Inggih, titiang kiul. Kiul. Dada kan kiul dibalik aja. Mantri ini tidak masuk. Rai. Iya, Ratu Dwaja Istri. Dong dija putran gelahé Rai. Putra sira nika? Raden Mas Sengap Golden. Di Golden Sengap. Rai. Rai, Rai. Mau. Ah, cek kemo. Jangan mulu kamu Cina kemo. Mau mulat. Rai. Itu dia. Cek apa kadén kaé cai sing ngruang anaké buka gelah kayang kali jani anaké cai menang anaké buka gelah ya kayang. Giri Suto Saraswati. Kadian ngabdi tiang ngantenan prabawan, Pak. Bengong, cai, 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 bengong. Eh, apa kadén jani kumpulan cai anaké buka gelah? Toleh, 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 toleh. Ini apa sih jadi liku sebenarnya? Sing kawan bener. Sekali mau dari mantri. Yén mantri kan sing kéto wis anu. Engkén. Sing disarai nang kén. Ngapa? Dasar wijil. Duh. Wijil. Ketut, ketut, adin beli cai ketut. Cak, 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 beli, cak, beli, cak, beli, cak, beli. Duh, yén cai tuna sayaga. Wah, krikapan wikan sangan madan. Giring. Wah, giring, giring. Kurus, kurus mau. Nggih. Nyén. Cang. Laksana mangukan dasa sila. Laksanane, laksana dasa sila. Aji. Ya. Ya kapur kadang kayak saya laki-laki bawa gelah kayak kerjanya laki bawa gelah kadang laki-laki bawa gelah. Apa ki amah mantri? Mantri nih. Mantri apa? Mantri hewan. Kéwa dari aja. Kéwa kalau benar mantri. Mantri ya? Ini juga. Kemudian juga. Nah, apa sih? Ale, ale kan sat-satin nu juga. Mila bosan. Orang ngigal ke ben nambah anu. Padahal orang ngigal ke ben muntung nambah tuh. Ben benar sih, orang yang sat-sat. Yang sing ikan. Eh. Nang, nang, nang. Igal. Nah, igal. Koné, koné, koné lu. Nah, nah, nah. Apa niki? Lunas, Bapak Ji. Oyong malu. Ané pidan né. Masih terdengar di kuping. Bapak Surya Paloh. Cacaring, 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 caring. Tuh, ini, ini, ini baru. Ané pidan. Cing, jangan kanan aja baru, baru. Baru, baru, baru. Stres polon boy. Nyanyi anu. Bang Sopo, yang baru, Bang, yang baru. Nah, jani mau latihan sama biduan. Ih, engké cing kamu sana mati sini. Wah. Oke. Ya. Kene, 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 kene. Kemik, kemik, kene kan nak ngumik kau ni. Ah, betaén ya, betaén. Oh, eh. Bukan di Gunung Lebah, betaén. Yang kene mesti bermain kembung kan? Bapak kembung, kembung, di bawah kita, betaén. Ini, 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 ini. Ah, oh, ini, ini. Oh, ya, ini. Ini, betawa aja, sani uyak bondres. Biasanya ciki uyak. Ya, pada akhirnya. Nah, ini baru-baru deh. Eh, jeneng, Ji. Sing cinglah gedé, celuluk ada ji besu. Nah, nah, nah. Eh, sing mungkin celuluk besu. Mulu, mulu, mulu. Celuluk sing mungkin besu. Empuk besu. Eh, aduh, baik. Oh, stop, stop. Gambar barong landung nih. Suwun nih, belah gambar nih. Eh, gambar barong landung. Au. Suwun. Eh, eh, ingat, Joni. Suwun. Eh, eh, oh, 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 oh. Jantung, jantung, jantung. Jantung, jantung. Maman sing mangigel-ngigel, jantung. Maman, maman, jantung. Jantung. Paling. Ah, oh, ngono. Eh. Eh. More kramo budal. Nah, ini di menabuh nyerah. Ini jangan gending nih. Eh, jangan gending. Dia masebang dua. Bang, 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 lu bang main pop, bang. Eh. Kita kasih uji coba lagi sana. Ngoyo, eh, eh. Dia nunggu orto. Jak dua ke ci bisa. Ngoyo. Ijo tu menapa jak dua ke ngerti. Lelek gitu. Jak dua ke ci begaman lelek aku jangkat anem ci. Dua ni, mungkin dua ni sampun ikut apa coba? Dia, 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 dia. Oi. Sing, sing, sing cocok. Ini tabuh nih, hai. Eh, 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 tuh, tuh penyu, ngambilin penyu itu. Tuh, tuh, koyo, koyo, memada-mada, tuh. Itu jangan, jangan mengamalkan penyu. Eh, oh. Mana, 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 mana? Eh, tabuh tuh. Jeneng cing ada cicak senawang gitu. Tabuh gede pangidang lagu ngigel kengkeng apa? Nyelong, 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 nyelong. Nah, kene ngerane dong yang ngigel. Suksma sareng-sami. Ada yang pada keterpurukan pada malam ini. Suksma sareng-sami. Mari. Mari kita bersemangatnya untuk kemudian itu. Ah. Oh, ngaji ngomong. Ci lemah lengah, ci. Lengah, kan? Yang gitu, ci sing ngerti apa? Ayo, sing ngerti apa, ci? Bumi, ya. Ini nih madang, madang mulan gerubuk. Iya. Budak mulan. Iya. Madang mulan. Medang kemulan. Oh, medang kemulan. Wuh. Wah, yang ngerana. Adi ngaji nak mati lo rumah itu. Adi barak enci lampu di. Sing puas itu. Apa kegaé jebin jeni? Ngilu. Eh, patung bayi saka. Igelan apa nih? Silat. Oh, silat. Nah, cang, cang, cang tukang. tawon. Sudah, ayo, milu, milu, milu. Itu, Cak. Oh. Pendengar Tabanan. Monto ki gerak ki. Kunci kan? Bedung. Ya kasih apa kali no? Gianyar. Ci nyaman, ci pecuru Gianyar, mah, ci. Melihat bumi gerubuk. Asal ngelah ke ci gendeng kéné, ci. Wadah. Eh, wadah. Wadah, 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 wadah. Itu sih gitu. Itu sih cara. Wadah. Eh, ngoyong lu. Ini ulang dija sebenarnya. Udah bang pelalian gini, nakal ya. Ayo sini, sini. Baik. Baik. Eh, siap. Eh, coba. Nih, i bonsai ini lah, kena. Eh, bonsai. Mua akah isi. Siap. Sing bonsai. Ini bonsai. Rame banyak aja, len-len aja. Ngambul, benci, orang jangan duduk, orang gitu ngambul di depan. Oh, seperti apa? Ya, sembilan, sembilan macam apa? Ini kan ada calon arang, bonsai main celulu. Orang seperti mau minum macam apa? Ah, kan celulu ané perkosa kan si Uratri ini. Mati si Bimbo. Ya, iya, sebelah lah. Anu, cara-cara ini. Pasti cing risem penabuh. Ajan, tadi gitu. Cek cara dedaren men ci penabuh, kan? Hei! Anu aja bungut ci besaut. Hei. Wah, celuluk jelema. Nang koh-koh ni je ngomong. Lu nyanyi. Ah. Ni ujang aja. Ya, siap. Nyén. Oh iya, bulan kan mata dia mungkin cing repot. Mata cing mau belas. Oh. Ih, pidan nang mata cing belas. Colok sama mata cing. Nyén, nyén. Nyén sebenarnya. Pengutusan Sri Hyang Betari. Eh, sombong. Jeneng orang Betari masih. Pengutusan Betari, bos. Maksud. Den ajak coba Betari ci ke salon. Ya, ya, salon nak Betari. Uli coba Betari ci. Lima ci sarung ci nyonyo. Mbak, apa mau diganti ya? Nafsu kan. Ah, Thomas. Ini pakaian beda. Cai mangku-ngangku tengil ini boy. Sing jangan yang saya dulu anu nih orang. Mau sepatu dulu. Apa sepatu? Sepatu kulit Islam. Apa lah? Jadi bungut ci cara mudah di. Ini udah pas Pak mengkorot bungutnya. Ingat jaga jarak, ah. Apa? Ini cara pegawai puskesmas. Jangan, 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 ayo. Ngomong, Min. Enggak. Enggak. Sing bunyi. Enggak. Enggak. Iya. Enggak. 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 Adi ngomong cara pok celuluk minyak. Enak, kan orin ini. Buset, batis selem saja. Kamu sing kapurin baru sing ilang. Nggih, yén dot ilang padahal gedap. Kapurin jadi ijo ilang. Aku. Hah? Ngapa? Adila sih bawa jeneng ah, pas-pas gini. Aku yang. Satu, dua, tiga, iya, keribat dulu. Keribat dulu. Mau nyari paket berapa? Masuk, masuk. Nggih, kabar. Aja kembar sih enak. Aja dulu, Bang. Di kono sih. Sekan nyu orin mai sekan. Yang sebenarnya nang orin mai. Sing nak ya dijo. Adi bisa tawa aja nak boy kolok, yang orin. Engkén, engkén, sekan mana tuh? Nama tulis aja kertas. Engkén. Engkén kertas. Sing tuh engkén tulis nih. Sing tawang. Kemudian si mai. Begitu cang orin. Yang orin. Angkolok, eh. Wih, sing sembunyi, kemudian kita orin. Tak surat, Bang. Engkén surat deh. Memunyi surat apa, sing? Ayo, mati. Mati berarti. Tadinya malah munyi, eh. Oh, yang sing ledek iki kon apa yang kene, Dan? Omong apa, Ci? Celulak murahan. Cang matakon, batis nyak munyi apa sing? Ya, dong, lu batis kok munyi. Munyi batis ya. Sing, sekan-sekan, nyen nguren main. Kanti jak, jangan bon jak, sek, anu lelor beci. Engkén. Hah? Ih, biar nggak. Ngomong apa engkén sini? Do ci macem-macem. Jangan dua macam. Dua macam nggak maksudnya? Ci sibuk apa sing? Gagas ci cang jep. Agak ke tengah genit nih. Pukul ci kan lantang ngidang kok. Sampai ke sisi yang paling galak. Tapi sini jep. Anjir ini, boy. Oh, biar nyoren maling ya. Sing nak mata. Ngelengi boy. Nyén ngurin mai. Nyén ngurin mai. Yang Betari Durga. Betari Durga ngurin mai. Adi ci orin mai nak yang Betari sibuk kija. Ngeroman jak Betara Siwa kengkeng sini. Ngeroman ida. Ida Betara. Dija lakon ngeroman nyak Betara kita. Mirip buah ida nengel tu lah. Awak kan. Ini cara kurang di bengah aja dia. Sing serius, nak ada apa koné ci orin mai? Yang nak orang uwuh gumi dini di Madya Pada. Adi uwuh ci gumi ada masalah apa gumi? Yang nak utus. Ijen, ijo bin pitu. Ini jeroan takon. Nyi takon cang mu. Mu ci takon ci mu. Pas ci dijo temu. Oh, adanya Ida Betara Siwa kelawan Ida Betari sedang mat musim krama. Musim krama di tengah itu. Melantas itu? Tuh, nengah bumi kepandan keberadaan cang barang dulu dulu dulu. Pulas sana. Oh. Nyak bangun. Bangun. Berarti hidup, Cici. Mulai kemudian pada. Cidot, cidot banyak mentik. Kal tanem. Misi rambut. Yang sampi apa? Ah, punya nah. Gede juli ni. Hah? Kene. Gede apa sih? Nyak makan apa sih, duduk ya? Udah, nguak-nguakan gumi. Yang muni ya sok kerti banyak ada madan. Di mercapada, udah, anu, kali guys. Betara Siwa semedi. Yén ci kiap mulih ketuyang. Mulih ci pules. Ci jak lima kan nu gitu. Kéngkén. Héi! Gede olas. Yén muni ya Suketi panjak ané mercapada, milu nyai ané madan musakasih gumi dini di madan Mangkut. Apa pelih né dini? Nya, di jalan bukan di hidung, kenyang banyak, eh. Apa? Ida Betari ngutus. Iya. Oré nak aya jai Ida Betari, nak ada masalah apa? Apa? Takon sekarang. Nah, itu masalah ini kan sih. Ni beci oré ni ci udah yang sedang masalah ya ada. Eh, seken-seken situ no. Tangan kosong. Ini botol kosong nih. Tuh. Nah, mana yang udah kalau Demen dia pincing uyak jago. Sing kéngkén maka sujatné. Yén mula Ji Wirang sakti tekén ané madan aba-aba tu ulian utus matari. Kéngkén, dot nu idup apa kal matiang cang? Oké. Yén ci dot idup, lain. Lain. Yén ci dot mati, oyo mati. Oyo mati ni. Ci pilih. Yén ci dot makemit di pura laku. Kéngkén. Oké. Ah. Udah mau kemit. Yé, yé, takon. Idup mati. Kéngkén. Kéngkén. Apa ada masalah, Betara? Ah, Betara urut, jangan. Ah, perlu. Eh, ibu las gitu jadi. Ya, malu. Jangan-jangan dulu salah asuhan. Itu saudaramu ya? Badannya besar, tangannya kecil. Kalau mapak kacang. Jadi gini caranya. Yén bukéné guminé. Benyah gumi. Mana, mana? Akhirnya jadi pansé énggal kasih apa? Lah, ada apa? Sak sini yuk. Hijau nih. Jalan. Jalan kijil. Angkat. Jalan kijil. Kok karang kepatihan? Ayo. Juga karang kepatihan apa ya? Ijo karang kepatihan. Ijo. Yang mana? Kemudian sot nih. Itu sih kawan. Hah? Ada sih udah apa? Nyén sot nih pesu. Iya pesuannya. Cang mara pulas. Tapi celuluk bo. Bo. Celuluk bo. Celuluk bo. Ini, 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 ini. Apa ini, Cik? Siung ngereh, bondres, bondres lah bondres, pandung. Oh, pandung pasti. Kusangka bondres, ada bisa celuluk, berarti pandung tuh celuluk busan, pandung. Jadi tinggal paca durka kan berarti, bo. Lah, bo. Lah, apa nih? Nah, kene nah carane. Ceritane. Jo satuane. Di drama tari penyelenggaraan. Oh, kita berada di Pura Dalem Desa. Dan Ubud. Ini menang. Ini, ini siapa? Berarti orang subuh penyulep. Ah. Ah, lebih kemo, ini kan ada sang. Ini ada nih. Hah? Ini kan. Masih patuh ini kan. Ada masalah apa? Ini udah cocok orang ya. Ajak dia, ajak cang, ajak tompel orang ya. Ini ada masalah, ini aja lawan. Nah,